Inyo, ibu ko sakik apo kini ko, Bu? Sakik kuduak, sakik kapalo, sakik paruik, sakik sadonyo, Pak. Sakik kuduak, sakik kapalo, sakik paruik. Ya, salain hati se nan sakik. Nan awak takuik tu zaman kini ko, hati nan sakik. Hati yo lah setek, Pak. Kalau lah sakik paruik, sakik dado, sakik ko sagalo macam, nak sakik lah. Tapi kalau lah hati nan sakik, ndak bisa taubek lai. Itu nan awak gambangan. Di dalam hiduik ko iyo bamacam-macam. Ado suka, ado duka. Ado manangih sajo. Galak sajo siap tu tigo hari. Iyolah, ya, diagiah ko dapek, diagiah ko aia karambia jo limau, diagiah garam. Ah, garam tu nyo dari aia karambia di ateh gunuang, nan garam di lauik, limau di parak, batamu. Dapek deh, disiram agak saketek, diminum aia ko deh. Deh. Bismillahirrahmanirrahim. Mambaco saketek deh. Deh, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iya. Ayo, ko kalau dapek ko sakik lai corona dapek, ado kalau sakik corona nak? Iyo, sapak tu awak takuik, Pak. Ah, kalau sakik corona tu, sabalum matoari tabik, ah, diminum gak tigo apo, katigo dabu. Ah, tu siap ko mandi wak, mandi, mandi tu, ah, tu diapoan, disiram ka kapalo, sampai kapalo bumbun, sampai ka bawah kaki. Ah, kalau dapek deh, dijago deh parasaan tu. Jan talampau baberang-berang sakik urang ko. Ah, corona tu nyo jauah se tu nyo. Yo namo kini ko jan dibawa ka rumah sakik se lu, corona se urang ko. Ah, iyolah, kalau dapek takah itu deh ah. Ah, basehat juo deh, bajauahan dek panyakik ko ah. Ah, amin, amin, ya rabbal alamin. Fuh.